Ma nọ aba. I, wa do ko, wa kpagu, wa kpagu, wa kpagu, kọ mẹ. Wa do mẹ, wa sẹ edian na. Wa gberra vbe edian. Wa do mẹ. Wa kọ mẹ. De uwa ghi mu egbe ne uwa khian rre owa nẹ ra? Ẹ o, baba. Ma rẹn mwẹ igho, baba. Wa rẹn mwẹ igho? Ma miẹn. Ọna mẹ gha tama erha uwa vbe ẹghẹ nii, wẹ ne ima do gha khu erha ima. Erha uwa wẹ rhu gbain, adeghẹ te a ru ẹvbo yọ. Dọmwa dọghẹ gha ghi rẹn, ogha ne ọ khẹke vbe ẹdẹnẹrẹ na. Vbe ọ rhirhi gha ye, I ya ye uwa rẹn, I ghi ya ru ne ọ kan ọvia ne ọ rrọọ nẹ. Irẹn mwẹ wa kpaegbe, wa ko yọ mẹ. Ne ọ ghi wa ye kankankan vbe ọna, a i ka rinmwian ye otọ vbe ẹvbo na. A wẹ enogie zẹ ukọsẹ emwa sin, ọ gha kẹ ne ọ kan ọghe ẹvbo ne ọ rrọọ, ẹ ọ khian guan kan. Degbe nọ ni vbe khin, baba. Ẹhẹn. Ọni ma khian ya vbe ke odọ rre nẹ. Ọmọ, wa gha khian. Ọ khian vbe a yo rre. Kọmẹ, kọmẹ. Ẹ ru owa mwẹ, ọ ladian sin. Kọmẹ. Ya te da tu. Ẹ, wẹ se, wẹ se, kọmẹ. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ rre ibo. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ rre ibo. Imafidon. Ma rre nẹ. Emọkpa, si ọba fo. Wa ghẹ gie emwi na kẹle uwa obọ. Uwẹ ọna, na khian na ẹna. Te igho ne uwa vbe eva gha khian ya khama iran wẹ ne ogiọgie. Rhunmwuda, wa eva na gha yo, evba ni oriri na rrọọ. Ide, ide, ide o. Ọnii nọ wẹ, te ima khian ya ye inenogie ya sikẹ ma biẹ ka ni. Eyuya. Ma eva gha ghi yo rre, do gha ne ọ ghi oghi ima vbọ. Emọkpa wẹ ima ta ẹmwẹ na sẹ. Uviọn gbe ye ẹmwẹ ne uwẹ khare na, rhunmwuda Ẹdo wẹ a ye ẹko kan winniẹn. Yehi. Ẹmwata ni khin, ọ ma, wa gha sẹtin yo rre, okaro vbọ, ugbe koko ọghe erha mwẹ ne ọ kpọlọ sẹ nii, I gha fian iye eva, obọ ọkpa ọ wua. Ọ ma, ide, vbe ọ mobọ khu aro ẹmwẹ ne a khian ya tama ibiẹka na na? Ẹhẹn. Sokpan ma rẹn sẹrriọ wẹẹ ugbe koko ni wẹẹ ẹre uwẹ ọkpa ẹre ọ yan rẹn. Ẹmwata ni khin. Erha iran ẹre ọ ghi dobọ ne ọ rrọọ ne ọ ma gia gha ẹkẹdẹ ọ gha dee. Ena hia mẹ gie uwa ba na nian, ne a bu ibiẹka nii ne ọ do gbe odan gbolighi yọ na, ne a ya, ne ọ do khian ọghe ima vbe uwa, zẹ vbene ima mwẹ a ye otọ na. Eyuya. A gha hia. Ẹhẹn. Ma vbe yo rre, a gha vbe gu ẹmwẹ na. Iyare, iyare. Wa gha wa rre. Imafidon. Ẹkpọ hin. Ọ ma wo. Iran. Imafidon, ọ wo. Imafidon. Wẹ mẹ vbe ne Imafidon ro nọ ru. Ibiẹka ni ẹre ẹvbo ni rẹn gbele evba na ba ru okhuo. Ẹmwata. Iya, ne ọ ghi wa ru mẹ ọkan yan sẹ vbọ rẹ, ne ima uwẹ do ya ye eni ya sikẹ ma ibiẹka ni. Ẹvbo na ghi rẹn wẹ, wẹ mẹ eni ma ya sikẹ ma ibiẹka ni. Ẹvbo na gu ima. So dọra, ẹ ne ima sẹ evba ne ima ya khama iran, a ru ne ẹvbo vbe ne ogiege. Ẹ ọkpa nọ. Ẹmwẹ ọkpa kan nọ. A gha ghi tama iran nẹ, wẹ yayi wẹ ibiẹka ni na la uwa, wẹ yayi wẹ iran gha ye sẹtin dọlegbe rrie ẹvbo na. Iran ghi dee. Ẹ, wọ ghẹ ya khama iran wẹ, emwi ne ọ sunu. Awa. Eso dọra. Mẹ wẹ wa nọ. Emwa iran ye etẹn mwẹ. Ah, irọ vbe rrọọ ne iran ya. Wẹ nẹ iran rre. Arowa, wa do ko. Wọ. Do mẹ. Wọ. Ọtuẹn vbe ọghe ẹwaẹn. Ọ ru owa. Ẹwaẹn. Baba. Wa do. Wa ko yọ. I ma gha rre ne uwa ya ta. Ẹo, Ẹgbokho, uhunmwu ẹgiẹgiẹ ima rre. Ẹvbo ọ gi ima uhunmwu rre. Enogie, wẹ ne ima ru uwa do. Enogie vbe ẹvbo wẹ zẹ vbe uyi ra ilele na lele vbe ẹvbo na. Iran wẹ egbe ivbi na gha te, egbe ivbi na gha sunu. Wa i ya bẹ gbe odẹ ne Enogie. Wa i fẹn ra ne Enogie. Kevbe wẹ egbe ivbi ne iran gha te sunu vbe ẹvbo, a te wa kpe ma khu uwa fua vbe ẹvbo na rre. Rhunmwuda a wu otọ ẹre uwa ru. Rhunmwuda ọnii nian, ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ, Enogie kevbe ẹvbo wẹ ne uwa la owa oha, ne uwa ya gbe idemu rre. Rhunmwuda a i ka rinmwian ya vbe ẹvbo na, iyi ẹre wa rinmwian khin. Ikpẹdẹ iran ẹre iran rhie ne uwa ne uwa ya yo rre. Wẹ ọ gha gberra ikpẹdẹ iran ni, de uwa ma miẹn, wa wa rhua. Iran tae. Ọ ghi te gba vbe ẹdẹ iran ra, ẹdẹ iran gha gba gberra, wa ma miẹn ede na gbe mu rre mwẹ, wa la wo. Wa rhua, wa ghẹ ghi rre. Wa la, wa wa rre wa. Wa gha rre, iran wa gbele uwa ra. Erriọ, erriọ ẹmwẹ erriọ sẹ. Wa kọ mwẹ. Wo ma. Damọ. Ẹwaẹn, wa yin ya wẹ na ya re. Evba ọta ya gha miẹn bọbọ nẹ, ne ọ wẹ na mwẹ ọgẹ avbe. Iyo, tọlọ vbe ovbi emwi kẹkan, a ya sotọ. Usẹ gha sẹ uwa gbe emọ na o, wa si egbe. Ne ọ gbe emwi lagha ghe gie, wẹ ne ọ yerre, yerre o. Emwi ghi kpẹ rran mwẹ gha ma sẹ ufo mwẹ. Ẹo, ọ wẹ ya sẹ ẹmwẹ ọnrẹn vbe odọ. Ọre ọ ma wẹ ma te rhie unẹ vbe ogie ima re. Vbe ọ khọ ru unẹ vbe ogie ne uwa rhie? Wa vbe ogie ọhun. Iran ni ma gbe dere rhunmwuda ma ma i te rre ima. Hah? Dẹdẹ ne iran tọn ni ma wa. Nodẹ ye. Nodẹ? Ẹ. Wa tama erha uwa nẹ. Ẹ o ye. Ma khama ọ vberriọ wẹ. Ọ vberriọ wẹ? Ẹ ye. Ọnii ma fi dọ. Ẹ. Hie! Ah! Ẹo, wa yo, wa ghẹ yo. Wa gberra ghe ugha, wa tota. Ẹo ye, wa gie ma tota ye, iran ma ma miẹn mu rre, iran gbele ma wa. Ẹmwata. Ye lahọ, iyobọ ọkpa ne ima wẹ ne u rhie ne ima, ne u mu ukpọn ne ima ma iran ye egbe. Iran di ma ma rhie imẹ egbe rre. Ọ ma, wa dia khẹ mwẹ. Osasu wa ye otu wa re. Ma. Ma fi dọ. Ma fi dọ. Ede. Ilẹvba. Edian wẹ ye a? Ne I ke do tie wẹ sin, mẹ te wẹ te u fian ladian. Heo, ma fi dọ. Wẹ na wa khin na. Vbe ọ khin? Vbe ọ sunu? Wa miẹn vbe agbọn. I ma rẹn ne I miẹn vbe agbọn. Ivbi ọtẹn wa da kpa. Iran wẹ iran rhie unẹ vbe ogie iran re. Ne iran gie iran. A wẹ ne iran ya gualọ edemu rre, ne iran ya hẹ iran. Ẹ i ma na miẹn owa la. De nọ ye kevbe vbe na ye na yi? U miẹn obọ mwẹ vbọ ra? Okpia na, owa wẹ mu. Ne I na miẹn obọ wẹ vbọ, ne ọ ma na kan wẹ. U ma rẹn te ọ wa kabọ kan wẹ. Ẹmwẹ ọvba ruẹ. Ọ wa kabọ kan wẹ. I wẹ ẹmwẹ ọvba ruẹ. Ẹmwẹ ọvba mwẹ. Ẹghẹ na na wẹ na gha khu vbe ọghe erha ima vbe ore na. Ẹre owa na wẹ ye, u ye ghan. Ha? Sokpan ni guẹ, yere wẹ, erha ibiẹka na ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya wẹ kọdẹ. Ẹdẹ ne imẹ ghi si vbe na ye na nian. U gha rẹn. Idẹghẹ re, ikpia. E ya ye ọkhọ. Oko, ẹku ivbiagho, ororo, a ghẹ gie ẹvbo họn. Ya, ne emwi ne uwẹ ta. Ẹ te uwẹ vbene ima eva ye vbe ẹvbo na, ẹ ọ ye uwẹ te ima. Ẹre nọ. Te u rẹn sẹ vberriọ wẹ ẹko ima eva ziẹn mwẹ, ọ ya wẹ kha wẹ ne ima dee. Udẹghẹ re nẹ. So dọra. Ẹhẹn. Iyayi wa ya ighẹ ẹre nẹ. Vbene I fian la. Ma miẹn ọẹn. Wa dẹghẹ vbene ọ kpọlọ sẹ ẹre ni. Ma miẹn ọẹn. Ẹhẹn. Eke ne I wa va ẹre la ni, obọ ne ọ mu ghẹ ẹzi ọkha nọkhua ni, ẹ wa wa. Vbe emwi a ya vbọ ya gie ẹre nẹ, ọ ma ghi mẹ ẹse. Iya, ẹ i ma vbe uwu ọgba yo. Ọ wẹ obọ ne ọ mudia ọkha ne ọ rrọọ, ọnii ọ ghi ma, ne ọ kẹre ọ ghi rẹn, wẹ mẹ te vbe khian ma ẹtẹn mwẹ. Ọnii na wẹ ma uwu ọghe gba fian, ọnii ghi ye eva. Ma vbe uwu ọghe rẹn vbene ima khian ru ọnii hẹ. Mẹ ma miẹn wa to ọnii nẹ ni wa rẹn. Ivbi etuẹn ne ima wa khulo la uwa na, mẹ ra te zẹ vbe unu ya tie ibiẹka ni khuo uwa ladian ne iran gha die owa mwẹ. Unu ibiẹka ni wa tie mẹ. Ọkọ, wa ghe mu kpẹ. U ghi ya tie iran rre na miẹn wẹ obọ ne ọ wẹ ni a khian ghi mu ne iran. Wẹ ma rẹn vbene inigho na khian kpe koko ọkpa vbe ẹghẹ na. Inigho ne kpe koko ọkpa khin vbe ẹghẹ na, u ma rẹn. Ha? Erha uwẹ te vbe do wu. Ghẹ ye ukpẹ kan erha mwẹ. Ọ vbe gbe ugbe koko sẹ a ye uwẹ otọ a. Wẹ tobọ uwẹ te vbe do wan sẹ vbe iran na vbe ẹdẹ na, wẹ sẹtin kọ. Ha? Abọ, ya tie iran rre. Na miẹn wẹ obọ ne ọ te ọghe uwẹ ni, a ghi mu ne iran. Emwi ọkpa ni ru ni gu ẹre vbọ. Ghẹ ye obọ kan ne a gha ne imẹ vbe owa gha fi obọ la ni. Ọ ma, ọni sẹ ẹghẹ, orinmwi te to mwẹ. Ẹ vbene orinmwi to ẹre ni nian, wẹ ọ na ya tie iran rre, na miẹn wẹ obọ na te mu ne uwẹ, na mu ne iran. Ne ohin ibiẹka ni na tu uwẹ na nian. Iwinna ne erha iran winna ye otọ, ẹ i iran rhie ẹre na. Ẹ miẹn gbọ na. U gha ghi tie iran rre ban, zẹ vbene usi ọba fo khare, u gha mu ẹwẹ nian. Ẹ o, a wa gua ni. Te ne uwẹ to iran yi vbọ na, ẹghẹ ne uwa na te wẹ wa ta na nian, ẹghẹ ne a ma na gie iran, ẹghẹ ne a mu iran odẹ na. Ẹ wẹ a na wo iran. Ẹ ne u khare nẹ ọ ma. Ọ ya ye obọ dọ wa yi. Wẹ na yere, yere o. Izẹlogha, okpia ẹkpẹn, lare. Ma fi do mu uche amẹ abi tu na mwẹ. Ne wa gha khian da zẹrẹ, agoba ghi ya nọkan. Ma miẹn agbọn wan yan. Ma miẹn evba yọn wa vbe so baby you aro hẹ. Gha khian ekhue muẹn. Ighẹ te a khian. Ọyẹnmwẹ sẹ ne ọ miẹn egui mu. Egui na mu ye ẹkpo vbe ọkpakhara. Ghẹ Izẹlogha, u gha tie ẹbọ mẹ, I ghi miẹn iran you aro. Ekhue muẹn. Ọnii mẹ. Mẹ hẹ yọ mwa o. Mẹ hẹ yọ mwa o. Ekhọe ne ọ suẹ ya gbe ivbi etuẹn khulo kua. Mẹ wẹ khian i tohan rẹn. Fian mu fua ne u fia wọlọghọ, rhunmwuda ẹvbo rhọkpa rre emwa vbe eso. Mẹ hẹ yọ mwa o. Vbe ẹmwata, I gha kele rhọkpa rẹ eva dandandan. Vẹn, vẹn, wa vẹn fo ẹmwẹ na sẹ. Ẹbọ ẹzẹdẹ ne ọ tọ ke gbe uẹ. Vẹn. Ọnii mẹ. Wẹ kha na vẹn. Ẹvbo na ma hia ye. Uso, uhia. Iwuwẹ. Ọ ma. Ọgbẹni lagha ghe gie, wẹ na yere, yere o. Emwi ghi kpẹ erha mwẹ gha ma sẹ ufo mwẹ. Agbọn ghi zẹ lọghọ mwa gha ma da mwa giẹghe o, emọ. Iyo, iyo, kpagbe rẹn dẹgbe nẹ. Mudia, wọ ghi, ẹ o, ma ghi ru uwu ẹgbo dogode na. Iyo. U ma rẹn ne ima ru uwu ẹgbo dogode na. Ọtẹn ọkhan ni khin. Iyo, ẹ i re ban ma ghi ya la ha na. Imẹ iran te zẹ vbe iyo, ne a wa bu iran khian. Rhunmwuda iran tobọ iran gbe ọmwa, ọ ma sẹ amwẹ ne ọ khọ do gbe ọmwa ye uwu amwa. Ah ah, a ma miẹn dee. A ma miẹn dee. Uwẹ wẹ iwinna dee vbe yeye. Danmwehọ, emwi ne ọ ma gie uwẹ rẹn. Iran mianmian ima nẹ vbe ẹvbo ni, a mẹ i wẹ dee. Iran ma mianmian ima, iran mianmian ima rẹ. Iyo. Wẹ ma rẹn, owa ghi gia yo. Irẹn yi, ẹdẹ ne iran bu, ọ gba gberra nẹ. Ọ gba gberra nẹ. Oha na, ọ fu mẹ gberra sẹ. Oyan gha rhọkpa ẹrọ. Ma i ta na. Oyan gha rrọọ, ẹmwata ni. Ẹmwẹ Osanobua ma wo, Osa gha wo ghẹ. Baba Ugiakpa. Ne ya ke ifi na kun wẹn zẹ odọ suẹn. A khian zẹdẹ gberra odọ, owẹ odọ na miẹn ọkpẹn na. Ehẹn, iran ma he rre ugbo yan. Wẹ khian sẹtin hẹn, wẹ na rhie owẹ a ye yo. Mẹ hẹn do mu. Gia wa gberra dia. Ẹwẹn! Ẹwẹn! Ẹwẹn vbe la na. Ẹwẹn mwẹ o. Ee, ẹwẹn mwẹ o. Ẹwẹn mwẹ ne ovbi iye mwẹ o. Larre ne u do gha mwẹ, ena wa mu rre. Usẹ ghi mwẹ erha, ẹ i sẹ emwa vbe arriavbe. Usẹ ghi mwẹ iye, ẹ i sẹ emwa vbe arriavbe. Dodo gha vbe na gualọ khian. Emwa, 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 da vbe na gualọ khian. Iyo mwẹ o, ee, iyo mwẹ o. Iyo mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ọnọna ghi ra mwẹ ne a wa mu rre. Usẹ ghi mwẹ erha, ẹ ghi si ima vbe arriavbe. Usẹ ghi mwẹ iye, ẹ ghi si ima vbe arriavbe. Wa gbe emọ na o, wa si egbe. Ne ọ gbe emwi lagha ghe gie, wẹ na yerre, yerre o. Ee, ọre ẹvbo na khin ru sẹ ẹvbo nẹ. ye ọmwa ru, ẹ na wẹ vberriọ. Lahọ. Sẹ iran re, te gbe wọn aban, ebọ gu mwẹ wẹ gu mwẹ unu, u kpolo mwẹ lahọ. Lahọ, te ima ne u so ye ọmwa ru. Te mwẹ ta gu mwẹ ladian na rre, mẹ do zigha khin. I zigha, sokpan kpẹ ni kere uwa, la wo wo iyobọ ruẹ I gualọ. Vbe ọ wa ru iyobọ? Ka ko yọ mwẹ nẹ wẹ emwi ne ọ sunu na, u tama ọmwa rhọkpa. Ah, vbọ I ta? U te gbe mu ọmwa na. Te gu mwẹ wu uwa ma sẹ dẹ yi wẹ nẹ. La i te ta gu mwẹ na rre. Lahọ, lahọ, lahọ. Iyobọ ruẹ I gualọ. Lahọ. Ọ ya mwẹ yin yin vberriọ. Lahọ, wo wo, lahọ. Ọ ma i ta. Ọ ma i ta. Ẹ, miẹn vbọ na. Ọyọ. Na, I ho ne u gu mwẹ mu gie Enogie. Ọ gha nọ ruẹ, a mu emiẹn na gie, u tama rẹn wẹ erha nọ. Erha mwẹ na rẹn o. Vbe erha khian ya rẹn? Uwẹ khian ma ya tama erha. Ẹ o, I ta. Ẹ, erha hẹ. Lahọ. Uwa mu emiẹn ogie ne ọ gie erha mu. Uwẹ erha. Ọ mu gie. Ne ọ gie a, ẹdẹkẹdẹ ke khian ya rre, wa sẹtin do gha miẹn ẹre. U miẹn ke na do gha miẹn ẹre mu gie, I khian wa mu gie ẹdẹkẹdẹ ke. U khian mu dẹ ẹmwẹ na khẹ? Wa sẹtin mu ẹre na rre. Yes. Ẹmwata. Wa sẹtin. I ya sẹtin. I sẹtin ban ya khama wẹ. Nene mi ogha mẹ dẹrẹ gbalọ, ọmọ na gie Enogie vberriọ. Ọ sẹ wa gbalọ ya, ya gbalọ. Enogie. Ọmọ ya fẹ bọ gẹdẹ. Ya gbalọ. A de te na ta na, mẹ rẹn wẹ, mẹ rẹn tie wẹ. Mọ Sato. Sato. Kọ. Wa ghi sẹtin mu na. Ya sẹtin, di sẹtin bọ ka, bọ ya na wa tie wẹ gbe wu sẹtin. Ya sẹtin. Kọ. Wa ru? Erha mwẹ wẹ do wẹ du rre ẹguae. Rre ẹguae, vbe a ghi rhie yi. Ọma, wẹ do. Ẹ o, baba, ọ vbe ne I tota khian ẹmwẹ. Ọma, tota. Ee, ko, ko yọ. Wẹ na wẹ mu nọ. Ọ wẹ mu bu mwẹ. Ẹ baba. Ẹ wọ si ebe mọ kpa gu mwẹ dọ. Ẹ ba mẹ nọ. Obọ ẹ wa da nian. Ẹ baba fiẹ yo. Baba. Ẹ ko. Wẹ wo yi. Miẹn le. Ẹ baba. Ma họn. Mu gian mẹ wo dẹrriẹ. Ẹ baba. Baba. Uwẹ ra do mẹ o. Ya ba. Wẹ do. Ya ha. Wẹ se. Baba. Wẹ lọ. Ẹ ta ẹwaẹn ne ovbi iye mwẹ. I te tama ruẹ buan ne u ghẹ yo. Ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. Ẹn? Te a ghe egbe yi vbe ọkpa sẹ, do sẹ vbene ẹghẹ do gie avan sẹ na nẹ. Ẹmwẹ ọre I ru odọ. Osanobua ne u gu ghẹ do si mwẹ dan. De sẹ gha mwẹ do khian okhiọkpa ne u rhunmwuda. Uwẹ ẹtin ya bọ ruẹ. Rhunmwuda, ọ ghi rhie urhukpo ne ọ khin, ne ima ghi kere ọre na. Ẹwaẹn ma he kha dẹ iwinna khian khian so ẹvbo. Eo, ẹwaẹn ne ovbi iye mwẹ. Mo kpa khian do aro. Eo. Eo. Ee, ọ khin. Wa gu egbe ọkpa guan, wa khin, wa talọ. Uwẹ a ghi vbe odọ sin, wa ya fian ma gbe wan. Sikọdọ gun ẹ guan, wa gu egbe ọkpa guan. Emọ ọkpa ghi rrọọ. Kọ. Ah. Ẹ ya vbe ye. Vbọ khin ya ye ẹse? Ọ, rhie evbare nẹ. Musa ye obọ ọdọ. Rhie ọnii nẹ si, eva rẹn ne khin. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Ye ese, ye, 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 ye. U khian sẹ. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Gu wẹ guan. Kọ, ẹko. A ka gualọ amẹ. Ẹ o, ladian rre, ladian rre, ladian rre. Ladian rre, u da kpa. Emwa ghi ma. Iran wọ, a deghẹ iran ma. A gha ma za fua. Ọ wẹ o dọ. Ah, ma wa, ma wa ma, a gbe Osa ye ẹse. Erriọ nọ. A ghẹ ẹdẹ vbe gbe. Oluẹsi. I miẹn uhunmwu ne u gie gu mwẹ wa sẹ na. De ọghe nọ khin vbọ? Ẹ wẹ ọmọ mi wo ne owẹ gha mu wu. Ne u gie na gele ọmwa ẹnẹ. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Ne gie ẹre imẹ, I ma rẹn vbe kpa ẹre. Ẹ o. Ẹ wẹ ẹre Osato. Ẹ, mẹ nọ. Wẹ ẹre Osato. Ẹghẹ hia, ẹ wẹ ya mu emiọnmwẹ ogun mwẹ, kha vbe uwẹ wẹ ne irẹn mu. Ẹ, ẹyin. I ma ọkpa, I ma eva. Ọ ghi rhe kpẹ ni obọ mwẹ yi dẹ fi sẹ. Ifi mwẹ ma ima mwẹ dẹ. Ẹmwata. Ẹmwata wa tama wẹ na. Ne irẹn mu gie imẹ nodẹ na. Ẹ i ma he ya rhie evbare nodẹ a. Nodẹ na. Ususu usẹ. Ẹ o ya mu emiọnmwẹ ogun. Ọ khẹke ne a nọ ẹn ne ọ te ẹki ne ọ na miẹn emiọnmwẹ ne ọ mu guẹ. Ẹ i mẹ, I ma ọkpa vbọ, I ma rẹn vbe kpa ẹre hehe. I gha sẹ owa, I gha nọ ẹn. Ah, ne I tama ẹn wẹ, u nọ ẹmwẹ ọnrẹn, ne a nọ ẹki ne ọ na miẹn emiọnmwẹ ne ogie. Ọmọ ruẹ sẹ. Wa tọ kpẹre. Koyọ. Dọmọ. Ee. Dọmọ. Koyọ. Ọmọ, uwu iran do wu owa odọ. Ya sẹ uhunmwu ẹre odọ. Sokpan ọta na je ru mwẹ ọkpa odi. Ọmọ, wa tọ kpẹre ne ogie. Wa dia kha. Dọmọ ne uwa. Mẹ ọ tie ye, evba ọ sunu imẹ ne ọ khuẹn. Ẹbọ ya fu sẹrriọ, iran na sọn vbe ẹvbo ẹre. Sokpan, ẹ i re ne ẹvbo fu ne ẹrhuẹ ya gha rrie ma vbe ọgua ediọn. Awa. Ghẹ ghe I ma zẹ ya gan vbe ovbi ẹre. I ma zẹ ya gan vbe ovbi ẹre. Ọ gha re danmwẹ, ẹ wa ya rre. Wa gha miẹn ọnrẹn. Wa gha miẹn ọnrẹn. Enogie, wa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹmwẹ ne u gu ima guan na, ma ma rẹn mobọ rẹn eke ne ọ rre rrie. Erriọ nọ nọ. Ọ te ka obọ ye mwẹ, ne u gbe ẹro ma ima. Ẹhẹn. Na ọ na la ẹre. Eni wa, ima ta sẹ. Ẹ, o ma ba ku yeye n ta. Agbesi, afian ne ọ rhie eva, a wa ghẹ gie ẹvbo họn. Na wẹ ẹse na. Akpọn mwẹ. Ẹguae emwa iji, ovbi ẹre ghe Osato. Ẹyọ ghe, ọ mu emiọnmwẹ, ọ mu gu mwẹ. Ọ na ma. Ọ ghi wẹ mwẹ, erha ẹre, ọ wẹ irẹn mu gu mwẹ. Ẹdẹrriọ ghi sẹ, I ghe erha ẹre. Ẹre I na suẹn gha ikpọnmwẹ o. Ẹ ghi na ghe, ọ wẹ irẹn mẹ vbe kpẹe. I ma zẹ agan. I ma zẹ agan. U ma rẹn ẹmwẹ ne u ghe tae. Kẹi, I khama uwa ẹvbo na, ne u khama uka la wa gbe. Uwa ka, nene u ka mwẹ, ọ la wa gbe na. Danmwẹ ẹguae. Uwẹ ne imẹ da ẹguae. Danmwẹ ẹguae. Ẹmwẹ na ta na, ẹmwẹ da ẹre nọ. Ne imẹ ta ye uwẹ na, ọ ghe danmwẹ nọ. Ivbi ọmwa sọn. Iye kevbe ye, mama. Dẹdẹ ne u ke kpe unu na kpọ, ọ viẹviẹ uku na, a? Una ni obọ isi alogie. Ọtẹn mwẹ ne u tota, ọ sẹ. Amadi. A na Amadi. Ye gu ẹkpo. Ikpa la gbo yo dẹ ni. Amadi mẹ. Ọnise, mẹ. Ọnise vbe olighi na khin. Ọnise ne u ta. A vbe olighi mẹ. Ìwọ olighi ugbe na. Enogie wa tọ kpẹre. Hey! I ma sẹ ya na. Ma gbe ne u gu ima guan vbene u rẹn sẹ vbọ. Ẹ na le si ogba. Enogie, u gha tọ kpẹre. A ma ku ima, ọ rre obọ ọdafẹn. A gha kuan ma kpe, ọ rre obọ ibiẹgua. Nene ma rre obọ uwa owẹ. Vba eva. Ne uwa lahọ, ne uwa gu mwẹ rinmwian Osato. Irẹn miẹn ọmọ. Kpagbe, kpagbe. Ọyunnuan ọna. Wa ghi tie ne ovbi ẹre ne uwa nọ, da de ghe yọ. Gberra edian le edian rre. Iya. Ẹ wẹ a gu guan na. A wẹ ediọn hẹ ghe odọ. A wẹ ediọn hẹ ghe odọ, a hẹ wẹ lele. Ẹmwata ni. Gu ẹmwa na. Diguẹ! Diguẹ, diguẹ. Ya, nko. Wẹ vbe okhian nọ ya ghe ra? Yọ mu nuẹn mu rre. De gha rọ ta. Wa na miẹn. Ako ma bo, ma bo. Ẹnẹ mwẹ si kan mu ọnua. Agbulugbu ọnua. Ighe uwa sẹrriọ. Wẹ mianmian mwẹ. Wẹ mianmian mwẹ. Ọkọ, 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 ọkọ. Ọtọkpẹ rẹ. Ọkọ, ọkọ. Ọtọkpa rre. Ine ya mu kuku uwa. I mu kuku uwa. Ighe ọ na la vbe ekẹn, ọ na bọ gbe ma o. I na tie ama khian na rẹn. Ọ na de bọ rẹn ma o. Mẹ ighe, I ma rẹn. U ma rẹn. Oko. Ẹ ni a nọ wẹ na. Ekẹn ne u na miẹn mẹ wẹ mu ke loge. Ẹ a nọ wẹ. Oko. Ọtẹn mwẹ ma ni wa gha Ọ gha mu obiọ. Ọ gha mu obiọ. Abiama biẹ. Ẹ fẹ nẹ nọ ta fo nẹ. Ee, nọ, Amadi nọ tẹ. Iran. Ete guan. Ma wẹ da. Ibi nọ wẹ, ibi nọ wẹ, de na tie. Ọ na so ne ma rẹn. Ne ma wan na. Ovbi ẹvbo na la, ọ lẹ ẹvbo na gberra, u ka rẹn. Ma ka rẹn. Ọ na wẹ de a sẹtin mu owo na lẹ ni, irẹn tama ọmwa rhọkpa. Ẹ na wẹ, ọ na wẹ ususen. I do miẹn emiowo mu gie enogie. I ta wẹ, erha mwẹ wẹ na mu gie. Ọtọ na na mu agbe. Zẹ vbene ọ guan ni. A deghẹ ẹmwata gele nọ, vbene ọ ya guan gele ọ gele nọ. Ẹo, ẹ vbe rriọ. Emwi wan ẹvbo ghi mẹ, a i te miẹn enogie si oyọ vbene ọ ya wẹ, ọ ka bọ ye mwẹ. Ẹvbo na, na sia ne Imazẹ ya gan vbe ovbi ẹre. Erriọ nọ. Wọn nian. Uviọn gbe yi. Rhunmwuda, adeghẹ enogie na ma tọ, obọ uwa eva ye. Obọ eva na. Obọ uwa eva ye. Imazẹ gan vbe ovbi ẹre. Ọ i wọ nẹ. Ọtẹn wẹ sẹ. Vbe mwẹ wa ya wa wẹ sẹ. Ẹvbo na na miẹn otẹn mwẹ, ẹ a gualọ sẹ. Vbe odede ya ye ẹmwẹ khin mẹ. Mẹ gha ho ne enogie gele ye owi o rre, zẹ vbene ọ rẹn vbe ikẹga. Na do miẹn otọ ẹre, ẹko na gha miẹn otọ ẹre nẹ, ọ gha lọghọ ẹkhuọkhuọ, ọ gha lọghọ ẹbete, u ye sẹ gbu yan yẹn ne ọ tuẹn ne ọ ya miẹn. Sokpan deghẹ a na vbe miẹn wẹ, erha mwẹ obọ vbọ, ighẹ ọmọ na kpa nọ, a i yu sẹ fa. Erriọ nọ. Erriọ wa nọ. Erriọ nọ. Ikun mu uwa, iye vbene uwa ya guan. Ne I zẹ gha kẹre vbe ẹkpo. Ẹ, ọnrẹn vbe a khian ma wẹ. Mu vbe a khian. Ọ ka gele vbe oyi. Gele mwẹ la owa. Amadi, eke gha de ovbi ẹwẹ na ye. Ya khama vbe ẹvbo na wẹ, ne ọ nọ ku tẹni, iwinna winna. Mẹ a mudia kọ, wẹ tẹni. Enogie atọkpẹre. Osanobua ne ọ ye ẹdẹlẹ, ye ẹdẹlẹdẹlẹ na vbe ye ẹe. Ẹmwata nọ, ọ wẹ irẹn rre ọbo nuẹn, ọ gie ọkpa. Tractor. Ẹmwata nọ, ọ wa mudia wu, udu ma kpan ẹkin ne egbe ye ẹrinmwi, ogiẹdin dele ikpẹ, enogie atọkpẹre, ọ wẹ ovbuẹ ma wu, ọ wẹ sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ ne a rre abọ ni rhunmwu yẹn. Te Ẹnọ ni ghi vbe khin. Zẹ vbene a na gie ẹre la, ọ wẹ te ọ ru emwi vbe ọbo. Ọ wẹ ne ọ ya mu idan do, ọmwa na ni ha vbe iye na, vbe owẹ ẹvbo ne u ru. I gha ghọghọ deghẹ ọmwa ke ọmwa kere do gba aro vbe ẹvbo mwẹ. Wẹ khian miẹn ukhunmwu rhie yọ wẹ kha na. I ma kha vberriọ, sokpan vbene I ha na gie ẹre la, ẹ i tama ruẹ ni. A i ya ghe ne ọmọ. Ọnugha. Ẹhẹn. Iyo, ẹyẹn, ẹyẹn, iyo, iyo, ẹyẹn, ẹyẹn, ẹyẹn nọ, ẹyẹn, ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹgbẹ́ ti yẹn o, ẹ ti gbọ́ mi, ọ̀pọ̀lọpọ̀, iyo. Akhọ ghi ye kẹn. Iyẹn, iyẹn, akhọ ikẹn. Ẹ ne u vbe si mẹ ọkpa ẹyẹ ẹgbo dogode na. Ọ ya ye uvẹ vbene egbe mwẹ ye na ni. Ẹ te ma rẹn vbene egbe ye ruẹ. Sokpan ne I ke tama ruẹ ne u kọlọ ẹyẹn, ne u rhie ọe ne u miẹn, ne ọ fọ miẹn eke na sa ruẹ. U ma zẹ yọ mwẹ re, ẹn? Vbe ọ ghe kẹn ne ọ rrọọ, emwi rhọkpa i mu mwẹ ne I ghẹ yo. I wa yo. Sokpan I khian kpẹ, ọ khian zaiza, I khian khian re. Emwi ne I gu tae, ọ wa emwi ikpẹdẹ eha gha dee na, ọ ye vbene egbe ma mwẹ emwi. Igba wẹ? Igba wa ma nọ, ọ ma nọ, ọ ye ne egbe ma mwẹ emwi. Oko, iyo, ẹmwẹ ne u ta gbẹn eso, ọ ye ohan mu mwẹ. Ẹ do ya mwẹ khian okhian ọkpa ne uhunmwu dan, ọ ma, I ghi rae, sokpan ne uwẹ mu emianmwẹ fua. Ẹ o, egbe rran mwẹ nẹ, orhiọn wa egbe mwẹ vberriọ. Orhiọn khian ya guẹ, u rri evbare, u ru esoso, wa khian ya vbe orhiọn. Ọ ma, gu mwẹ ya fian vbe miẹn owo, ne I ka ẹre, ne I zu mwẹ yọ, ne I rhie nuẹn ne u rriọ. Ẹ o, ẹ o. Ẹhẹn. Wa khian ya, ọ ma kan mwẹ. Ẹ o, dàbí ọ, tẹ ẹkhọ vbe kẹkan. Wa gbe emọ na. Ọ ma kan mwẹ, wọ mwẹ. Wa si egbe. Ne ọ gbe emwi lagha ghe gie, wẹ na yerre, yerre o. I ghi gha do miẹn ogho mu ghe nọ. Iye ne iran rẹn nẹ. Sato, I ghi gha rre. U ma wu tama ọmwa rhọkpa dẹdẹ. U ma ọmwa rhọkpa rhọkpa, u ma ta. Vbene I ya gọn vbe iko, enogie do kpọnmwẹ erha mwẹ. Ẹmwẹ ghi gha rre wu, ẹdẹ ne a do rre, amwẹ ho. Ẹdẹ ne a do rre, ya mudia ye odẹ, I na sẹ wẹ, I na sẹ ukhẹ ọmọsẹ owa, u ra zẹ àwọn wẹ yere. Ghi gha rre vbe ya. Ọni ye ma mẹ hin amẹ. Emwi ewu do mu wẹ. Vbene I ya gu iran te wa hin nẹ. Sato, Sato. Ivbi a khian. Ọni mẹ ghi khian ya miẹn wẹ yan. Ivbi a gha do rre. Imu, imu, wala dia, wala dia, wala dia, wala dia, wala dia. Wa gbera wa. Wa gbera wa. Ẹmwẹ miẹn wo, ne u mu ne ọmọ na mu gu mwẹ, wẹ ya dee. Wa la wo wo. Wẹ na mu wẹ, a wa ti wa du ẹfe. Oghe, utọ oghe. A ma ghi muẹn nian. Wa la wa gbe wa. Sọni bi gẹ wo na. La wo wo, wa la o. Wa gie guan. I ma sẹ ya gan, uwẹ wẹ o. Ẹ gie lẹ fua. Ẹgbẹrẹ ma. Wa la wo wo, I ghi mwẹ ra mwẹ ye. U de fi agbọn ẹre khin. Uwẹ ra mwẹ ye. Ọkpẹ ni ke uwa. Wọ gele mu emiẹn wo ne mu gie ogie mwa. Ẹ, mẹ nọ. Ẹ, uwa odẹ na gbele. Ẹmwata. Wa la wo wo. Wa la wo wo. Wa ya kha ghe ne wo ne mu gie. Zẹvbe mi la ne emwi erhunmwu ne Osakhue khian na, mẹ kevbe a mu ẹvbo orhiọn kha wẹẹ, enogie ọre mwẹ sẹ iru iyobọ mẹ, ọ ya mwẹ mu emwi owele ne ọ gu iran mu gie enogie. Wẹ na ghi tama rẹn ne ọ kha wẹẹ, I ma zẹ a gan nẹ ra, ẹ ọ mu emwi owele ne mu rre. Izẹlẹ wa họn nian. Iwe ne ọ gu iran mu gie enogie rhunmwuda mẹ, ẹvbo orhiọn ghe enogie ọ sẹtin ru iyobọ mwẹ, rhunmwuda ne I ye sẹ mwẹ. Kpẹẹ. Ọ wẹ ovbi ma wu, ọ wẹ sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ ne a rre abọ ni rhunmwu yẹn. Rhunmwu yẹn nọ ni ghi vbe rhie. Ọmwa na ni ha gie na, vbe owẹ ẹvbo ne u rro. Wa ti wa si ovbi ni gbọ wa ra vbe nẹ. Wa wo yi. Ao, ọkọ, ọkọ. Wa ghẹ tọlọ egbe vbene ọ ya tọlọ ọmwa. A gha tọlọ egbe vbene ọ ya tọlọ ọmwa, ọ bolo. Ọmọ na guan sin, unu ẹre i ghẹ re. I miẹn ẹmwata vbe ẹmwẹ ne ọmọ na ta ya fẹ. Ẹmwata gha de unu. A rẹn, wẹ ghe ọ ka ghele ikpọnmọ. Jẹ iyo na gba sẹ. Ọmọ nọ, ọmọ nọ. Ne ọ na ya yi. Gha re ghe ọmọ na. Wa rore ghe, ọ ma rẹn mwẹ ẹdẹ, I ma rẹn ẹdẹ, sokpan ọ gha gbe emiovwo vbe oha, ọ ghi rẹn ọghe ogie, ya zẹ ẹgo ogie. I miẹn ọmọ na ye ihe ọmwa vberriọ, ne ọ gha sẹtin deba mwa dọlọ ẹvbo na iyi. Vbe ọ ghi ye rriọ, ne a rhie ọvbokhan na gberra ghe ugha. Odibo! Odibo! Ne u gia tọ kpẹre. U gha dee. Gẹdẹ ne ẹ na kpa, I ma he gie uwan guẹ, ne u gu mwẹ dọlọ ẹvbo yi. Ẹ ma o, ne u gia tọ kpẹre. Ogie, wa tọ kpẹre. Ọ ma kherhe. Enogie, wa tọ kpẹre o. Enogie, a tọ kpẹre. Ẹ wa ya ghi khiokhian ruẹ ẹkpa vberriọ ya. Ẹko ma ma ruan, je ni ru na. Emwi ne imẹ bẹghe ne uwa miẹn, ọ rre mwẹ. Ma o, iran gha khian di wo. Koyo, koyo. Wo dua. Rhie vbe khian. Evbi ye vbe mwẹ. Emwi gha wa lọghọ vbenian. Ne u ya tọ kpẹẹ. Ọbo rre nẹ. Ne mu rre. Wẹ gha dee. Ne mu rre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹhẹn, ko ya. Ne ra vbe ghi vbọ? Wa guọ nẹ, ukun a khuẹ ẹre nọ. Ẹhẹn. Ne a yọ na khuẹ, ọ gha kan nọ yẹn egbere. Ẹhẹn. Ẹko gha kan nọ yẹn egbere. Wa khian ya khuẹ ẹre gie mwa. Ẹhẹn. Irun ne uwa na yọ ẹre na gbe. Ukhu ẹmwẹ ọhunmwu na ya mu, ẹmwẹ ọhunmwu na van de yi. A rhirhi ẹmwẹ ọhunmwu na ya mu agbọn ikhuẹ. Wẹ vbe yi? A mu eke ne ọ ghẹ ọ mu fua. Erriọ nọ. Ukun ẹre na khin. Na rre. Yẹn. Ma họn. Ya ma mẹ, ne a miẹn ighẹ ọ gha ru ne ọ do ya khuẹ. Ne ọ gha kan ne ọ yọn egbere. Ma họn. U ghẹ sẹ. Ne a ghẹ hunwan. Ne a ghẹ hunwan o. Ne a ghẹ hunwan. Ẹ gha ma nọ mẹ. Egbe gha rran ruẹn. Ẹmwẹ mwẹ na rre ẹghẹ. Wọn ya. Ẹmwẹ mwẹ na rre ẹghẹ. Heo! Ẹwaẹn ne ovbi iye mwẹ, a deghẹ u ye rre agbọn, ma gha ye do miẹn amẹ egbe vbe ọdọ ọkpa. A deghẹ erriọ ghi vbe nọ, ọ khian de ya. Obọ ne imẹ ya gberra ghe vbọ na. Ya wa lele, wa do miẹn ghe edian. Do miẹn ghe edian ẹwaẹn. Edian ghi la khian ẹwaẹn. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Wa do. Dọmọ, dọmọ. Enogie. Wa ya bo khian. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ka bọ kpa wa ya vẹ. Dọmọ. Ye ne uwa ya rhie ukhu gbagba. Vbene egbe gha na rran ọkpa vbe ọkpa ni mwẹ. A ghi ru ọna ne ọ gbe. Ne I ghi ho ne I tae na, idun ọre ọ ghi mu obọ ghi kẹ ye na. I ya ye emwa ni gun obọ ne a gu mwẹ gualọ, fi vbene I guan na. A ma miẹn. Enogie, kpọrọ emwi lọghọ ọmwa. Ẹ te ma nọ dẹ gie. Ne I ghi ho ne I tae na, ọmwa kọmwa ne ọ rhie miẹn idun na mu rre, I gha ma egie ne ọ gha sẹ ọre ọkẹn. Enogie a tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ, ugbẹn gha miẹn otọ ẹre nẹ vbe yan na. Emianmwẹ ne ọ rrọọ na, ekherhe ghi nọ, ta nọ, rhunmwuda, a gha miẹn idun na mu rre, emianmwẹ fo. Lahọ ghogho. A ya vo mẹ dọmwa dọghẹ ya fẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Ovbi ọvbokhan na, ovbi agbọn lahọ. Wẹ i kue gie ọmwa. Wẹ wa re, wọ ba fi ọgha yan na. I gie gie ẹre. Emwi ne ọ tae na khin wẹẹ, ọ wẹ emwi ne ọ gha lọghọ nọ, ugbẹn vbe a miẹn wẹẹ, kẹkẹ emwi ne unu ghẹ re, de na fi nọ ra na gbe, unu rre ghẹ nọ ya gbe. Emwi ne ọ lọghọ, emwi ne ọ lọghọ ọ sita lẹ. Ọ ka vba ẹte idu vẹ ovẹrẹ ne ya fi nọ otọ. Ya rhọkpa ugbo ya ghi rre imẹ ya. Bọ ghi sẹ ọghe na ya ru nẹ nian, a ma ye miẹn. Ẹ nọ na vbe na mu ẹmwẹ ne unu na rre nọ. Ọnii ọ gu egbe vbọ na, te na gbe kẹkan nọ, ẹ lọghọ. Ẹvbo, wa la owu. I ho ne na ya ye dọmwa dọghọ obọ. A sẹ owa na wa wẹ khian, na tama dọmwa dọghẹ, na wa vbe ọkhuọ ha, na miẹn na gualọ idun na mu. Wa lahọ. Aya. Wa lahọ. Aya. Ọna enẹ mwẹ ni tie uwa. Aya. Wa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre nọ. Ni ọvbokhan. Gbogbo gbunu na. Emianmwẹ na, igho ne ọ re gbe ẹre. Igho ne ọ re gbe ẹre. Do wọ ma wu, do fọ ma ve. Ọ da mwẹ gbe. Bi ta wa mi, mi. Ọ ka ghele, ẹvbo na wa ye. Idu kẹkan, a wẹ ne a gualọ mu rre, wa ma sẹtin la gualọ idu mu rre. Wa ya wẹ wẹ ba. Baba gualọ ẹ. Unu ẹ. A rhie ma wẹ ku ediọn wa na do asin. Bi ma rhie igba ma. Ọ da mwẹ. I ma ye obọ mu osa oha. Ọ wa ni ehun te ehun te. Ọ da mwẹ gbe. Gualọ ẹ. Vbene uwa koko sẹ vbe wẹ, vbe ẹkpo ne dẹ nọ, a wa sabọ ye obọ mu lila. sotọ evbare. Kaghele, obọ ma vba vbọ? Wa na ye miẹn yi. Vbene iran te vẹ sẹ vbe uwu na, te gbe wẹ mẹ, ka kọ kpa ima ba miẹn. Te kiri ọkpa van, ọ ma eva mẹ dee. Ọ ma o. Odibogie. Wẹ ma vbe miẹn? Ne I te vbe miẹn ban, wẹ na wẹ na mu ẹmwẹ ne unu rre, na te wẹ ne I kọn ẹn fi, ẹ i wa ya ba ẹku. Ee, Osanobua. Wa gie ekhue mu ima, ovbi ima rẹn ne kẹ yi na. Iye. Ẹgbẹe na gha ye owọ na. Ayo, ẹmwẹ ne ọ dia ta na. Aye. Ayo. Ẹmwẹ nọ, ẹ te gbe wọ ọmwa. Wẹ gha miẹn idun ni nẹ, ba wọ khian ghọghọ sẹ. Ayo. Adeghẹ ọ vbiẹ ẹre. Ọ rre evba. Ẹ ke ne ọ ghi ya mwẹ rrie. Ẹwu. Osanobua gie ẹwu. Ẹ ke ne ọ ya mwẹ rrie vbọ. Ẹ ke ne ọ ya mwẹ rrie o. A ma sẹtin miẹn emwi nana mu. A ma miẹn o. Uwẹ, vbene I vbe lọghọ ọmwa, ima nọ dẹ. Ọ gie wọ. Ọ gie wọ ne ogie. Ne ovbi ọbọ a ya wu, ukhunmwu fo vba. Ne a ghẹ gie ẹwu mwẹ. Vbene ọ ghi ye na, ne ọ gu ẹre yo, ẹ i ghi nọ. Ọmọkhuẹn kherhe ni tue, ọmọkhuẹn eso ni tue. Emwi ne I khian na ya lo ẹre nẹ, na ya zọe. A i ke miẹn ghe iran miẹn idun mu rre, a yọ na họ ẹre, na ya họ ẹre. Iroha mwẹ. Iroha mwẹ. Ẹwu, ẹwu. Iroha mwẹ. Ẹwu nodie, ẹwu, ya gha khian. Sọkpọ gie o. Ẹko. Ẹ, na ghi ye o. Yẹyẹ ni kherhe. Ehi, ọtẹn mwẹ. Emwi ne ọ ghi sunu mwẹ ẹvbo na na, ọ kpa du gẹdẹgbẹ nọ. Mẹ ọkpa vbe miẹn, mẹ wẹ vbe dẹghe. Abọ ẹkan na khin. Vbene ẹvbo na digba sẹ, a ma miẹn arhu ọkpa ne ọ miẹn idun mu rre na gba ghe vbe enogie. Ne u ta nii, uwẹ vbe ọ gha bọ nọ. A ya mwẹ ni ga ẹvbo emwi, rhọkpa ẹkpọ vbe otọ. Vbọ ghi sie? Ese ne ọ do vbe agan yi ye ẹrinmwi, ne ọ ma gie miẹn ọmọ biẹ, ra ne ghẹ miẹn ọmọ biẹ ba ọmọ, ẹ vbe sẹtin wẹ ne a ghẹ miẹn idun. A ra uwẹ ho ghe na ye na ọ gha bọ ẹkan nọ. Ọmwa ne ọ miẹn ve, ọ ma ghe fuẹnfuẹn ẹre nọ. Vbene imẹ vbe ru ẹre o, mẹ ghẹ ovbi ẹre ni ghi gba khuan ẹre nọ. Oya ne gbuẹ ẹre nọ, a do ma te miẹn ukhunmwu na gba ghe vbe enogie. Ihia ẹre vbe na hia. Uwẹ wẹ na ye na ọ gha bọ nọ a? Wẹ gualọ, u gualọ otọ ẹre. Na ye na ọ gha bọ. Ya, ikpọmọ. Ọkẹkẹlẹ. Uwẹ gbọnọ o. Bọu. Uwẹ gbọnọ o. A khin. Ya vbe ẹghẹ eghaghe, ẹmwẹ otọ na ya wọ vbe gberra. Ẹ i rẹn tobọ ẹre wa vbe rhie owẹ lele na, ne ọ wa vbe suẹn na. Lare, lare. Otọ ne gie ẹfan bọ la aro na. Ide, ma miẹn. Ne uwa da sin wa la mwẹ họ. Ne ọ kan mwẹ ọghe vbene egbe a ya rran mwẹ. Ọghe otọ na ne uwẹ ghi do mu rre na nian, ẹ i re ne I ye na. Ne ọ gha na do mu ẹmwẹ otọ rre. Wa bẹ vbe otọ. Ọhọn. Uwẹ gbọrọ ni uwẹ gbọ. Isi gha nọ a? Irama, irama yi. Iwẹ mwẹ, ọwọ mwẹ ko khian. Ẹdẹ nẹ na. Ẹdẹ ne a ya danmwẹ ọmwa ke ọmwa. Rhunmwuda ọna, a ghi rhie ẹre, wa mu ẹn gie uwanguẹ, ne uwanguẹ kha ẹmwẹ ọnrẹn. Wa mu ẹn khian, wa ne egbe ma khọ na, wẹ ne uwa gualọ idunmwu rre, wa ya mu ọmwa na agbọn rre. Wa mu ẹn rre. Wo ni ọ ya balọ mwẹ. Uwanguẹ. Kọye. Dama o. Kọye. Kọ mwẹ. Kọye. Kọ. Lare, lare yan mi. Kọ vbe ye. Kọye. Ee. Kọye. Ihan. Ya yi ghẹ emwi rhọkpa. Ẹ o, ghẹ gui o. Ẹdẹ wẹ a gha mu ugbo ke egbe amaku, iku khian rria ghe. Ẹmwata ne khin ye. Sokpan I ma mobọ rẹn eke ne ẹmwẹ na rrie. I ya ye u ma rẹn emwi ne ọ sunu, wa kpa owa nẹ. Ẹ o, I ma rẹn vbe ọ sunu owa. Emwi ne uwa ru mwẹ, wa mu egbe nẹ vbe ẹdẹ agbakhuẹ. U ru vbene a miẹn wẹ u rhie eke ne u ka yo yi. U tobọ wẹ do ye họ wẹ, u ya họn emwi ne ọ sunu. U vbe ya wẹ miẹn emwi ne ọ sunu evba ni. I gha mu egbe, I do tota ye owa wẹ, ke ma gha ghe emwi ne ọ sunu vbe owa mwẹ. Ọmọ. Ore nẹ. Kọye. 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 I ma mobọ rẹn vbe ọ sunu, rhunmwuda gha dee ne u ya ta ẹmwẹ na ma mwẹ, I ma vbiẹ. I wẹ ne u tobọ wẹ do ya wẹ miẹn emwi ne ọ sunu, ne u ye họ wẹ họn. Iye, gu mwẹ guan do gha gu mwẹ guan. Vbe ọ mobọ sunu na? Ziengbe, ege na, uwanguẹ na mu nuẹn na, ọ ma gbe emwi mwẹ. Iye. Ọba eva, ẹ i re Ghana. Iran ne ọ re rhie ege na, ne ọ ma vbene ọ mu uwẹ rrọọ. Iye, ọna emwi ne uwẹ tie mẹ ba. Ẹ ọre emwi mwẹ. Ẹhẹn, wẹ gu mẹ guan. I wẹ ne u ziengbe. Rhunmwuda ege na mu nuẹn na, ege ọyẹnmwẹ nọ. U gha ghe uwa, irẹn ọre okaro evba ni. Uwanguẹ. Iye, ọna emwi ne uwẹ tie mẹ ba. Wẹ gu mẹ guan. Wẹ ziengbe, wẹ a tobọ uwẹ ya ọmọ emwi ne I tie wẹ ba. Ọma. Uwẹ ọmọ emwi. Ovbi olori ye mwẹ, ẹ na. Ẹ i mẹ na tie wẹ na, ne u do danmwehọ. Ọna mẹ tie uwẹ ba, ovbi ẹre vbene ọ si wan na suẹ. Ota, ọ vbe do suẹ. Ẹgbẹe wọ vbe mwẹ, ẹ i na tie wẹ ne u do tobọ wẹ ye. Iye wẹ sẹ. Kagele, rhie ladian mẹ. Kagele, rhie. Ọgbẹ vbe sunu. Rhie ladian mẹ, rhie ladian mẹ. Kagele, rhie ladian mẹ. Kagele, rhie ladian mẹ. Wa la o. Ye, ẹ fi ẹmí, ẹ fi ẹmí, ẹ fi ẹmí, ye. Lare, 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 lare. Iyo. Hiu! Ẹwẹn. Iyo. Wa ghi ya kede yo abi. I gha vbe. Hiu. Iyo, no ye. Na wo, I gha diguẹ, I diguẹ vbe guẹ. Na wo, I ma ghi te ye sẹ ka. I ma ghi te ye sẹ ka, o ye, ye. Hiu, iyo, no ye, la wo. Ẹ o, ẹwẹn. Ẹ u wọ kpa. Hiu. U ye sẹ egbe imẹ. Imẹ gha ya ọmọ idandan. Ọ zẹ vbe gha si wọn na kugba kẹghẹ. Ẹ i ye ima te gbobọ dẹ wẹn. La, Kaghele, Kaghele, la, ya ghi wa kọ ya khuẹ. Wa bọ na, e kura kua, wa yọ vbe. Kaghele. Ẹwẹn. Obọ ta vbe gbe wa. Fi ẹ wa, ẹ wa, ẹ wa, ẹ wa. Edene, wa ya khuẹ. Ya mu dia edede. O ya mu mi. Wa ke ya mu. Àwọn edene ekpo mẹ, ekpo mẹ nọ. Wẹ kpo, si ekpo wa lu ke. Kaghele. Lare, lare, si ekpo wa e. Si ekpo wa lu bia. Kaghele. Mu ekpo yo. Mu ekpo yo to. Ẹwẹn. Ẹ o, dare ẹwẹn. Mu dia. Ne u ya sẹ vbe a, kẹghẹ ne I ya dee. Ma vbe emwi nọ na ghi gba, ọ ghi gba nọ. Ọ ghi mudia ọse, ẹ, iduegbo ẹkan nọ. Iduegbo? Ee. Iduegbo? Ide mudia na, ee. Dame o ẹwẹn. Ẹ o, iduegbo na, ee. Iduegbo? Ma vbe ọ ghi gba rrọọ kẹghẹ ne I ya dee ni, ne u ya, ne ima ya fi gbobọ dọn, ẹ na i muẹn. Ee, ye. Wọ́n kì í fi ẹgbẹ́ mu rè. Kẹ́kẹ́. Mudia, mudia, mudia. Mudia. Kẹ́kẹ́. Wa rhie igbera vbe uwa. Wa khuẹ. Wa ye wa ni uge ye yọ. Ye obọ wo vbe vbọ. Bọlọ ẹwu na kwa. Nu bọlọ ẹwu, nu yọ ẹwu. Nu jẹ ẹwu ẹ. Báwo wo? Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Wa tọkpẹ ogie mwẹ. Do ghe na gualọ khian ne ẹkpo ma rria gha dee. A mi dun nẹ. Enogie atọkpẹ. A mi dun nẹ Enogie. A mi dun nẹ. Iduegbo. Wẹ iran miẹn yi. Enogie atọkpẹ. Ọmọ ne u mu mẹ agba ọghe. Ne iran mu rẹ ẹdẹrriọ. Obọ ya na mi du. Iran mu ẹre. No. Yo, iduegbo nọ Enogie. Enogie atọkpẹ. Kpakpe, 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 kpakpe. Ọgha ma fẹ nẹ. Egbe na ẹre. Ọgha ma fẹ nẹ o. Ọgha ma fẹ nẹ o. Ọgha ma fẹ nẹ. Egbe na ẹre Enogie. Ọgha ma fẹ nẹ o. Egbe na ẹre Enogie. Egbe na ẹre. Ọgha ma fẹ nẹ o. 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 Ẹhẹn. Ẹ, Mọkpa. Ẹ ba wẹ khian. Usi ọba fo. Ukhian na ye vbe na hẹ. I, ugbo koko emu ne uwa. Wa rhie obọ hin owa rre, wa na la gho mwẹ. Wa wa mu ọghe wa mu ba uwa. Ugbo ọghẹdẹ mwẹ wa mu ba ẹre. De ne uwa wẹ ne imẹ i gha re? Ọnii nọ. Ne ima ma na khama ẹvbo kevbe Enogie a ru izigha ro khin, ẹ i re u na guan vbene u guan na. Ọ si egbe. Wẹ mẹ ghi izigha khin. Ẹ, u lare. De ne imẹ mu ugbo ne uwa ba? Ugbo koko ni kevbe nene ugbo ọghẹdẹ, ma miẹn ruẹn ẹre, ọ ghi ima eva ẹre ghi nọ. Ya tu ma gho, ọkhọ wẹn si owẹn rri. Uwa. Uwẹ ne ima gu miẹn wẹ gbe ọghẹdẹ ni. Emwi ne u ve, u ma ra fo. Emwi, emwi, emwi ne u ra viọ, ne u ra mu ba egbe koko ne u vbe fian ni ma. U ma miẹn te ha, ima miẹn ọgbọ ọghẹdẹ ẹre ba. Ẹ o, lare o. Ọ gberra ọgbe koko ni, ugbo ọghẹdẹ kẹkẹ ovbi owa ne kuẹkẹrẹ ni. Erha ima ọghẹmwẹ ọvbehe vbe ẹvbo na. Vbe ima khian ya rẹn? Ẹ, ẹvbo na wa yi. Vbe ima khian ya rẹn? Ẹ o, lare. Ọna wa do ya isan mẹ ẹse na ra? Mẹ a wa ru wẹ nian. O na te vẹ, I wa rre emwi, I la ẹvbo na rre. Rhunmwuda o na gha vẹ ne Enogie rẹn, agbọn ni ọ gha ma sẹ ọghuẹ. Oro vẹ buan nẹ nian. Ugbẹn ima i miẹn koko rhie rrie owa. Ima ghi miẹn ọghẹdẹ mu rrie owa. Oro ma suẹn a vẹ nẹ. Ọ gha wa imu uwẹ, vbene ọ wa tama ruẹn na nian ghẹ emọ ọkpa, uwa rhie emwi ne u la hin ẹvbo na rre. I ra wa bẹghe wẹ vbe ẹvbo na. Ọ khọn mwẹ, ẹko i wa hu mwẹ, ko gha gua mwẹ kpa. Ọ wa khọn mwẹ ne I ya tama ẹvbo, ne I ya tama Enogie. Ẹdẹmwẹdẹ ne ọ na khian vẹ. Ẹdẹmwẹdẹ ne ọ na khian vẹ, vbe te u rhie emwi kpa hin ẹvbo na rre ne u sẹ emwi na hia ne ima. Ọ fẹ. U gha wẹ emwi ne ima ru ẹre ighẹ ọ da vbe orhiọn, wa khian tie ẹbọ. Uwẹ, u gha ka wẹ ọmwa ẹre dandandan, u tie. Vberriọ, ẹbọ khian kue o. Ọna wa ghi ya rre vbọ. Agbọn ghi zẹ lọghọ mwa gha ma da mwa giaghe o, emọ. Ẹyọ sua mwa o. vbe tie ọghomwẹ na, ọghe odua ne Osa. A wẹ ne a ho yọ, a na gha ho hin yọ. Ugbe koko ẹre I ya aro yi ne ọ ya mwẹ gie uhunmwu ni gie. A do ya mwẹ khian ne ẹghẹ mwẹ, a mu mwẹ miẹn mwẹ hia, ohan ma gu mwẹ guan, ne oro ghẹ we. Vbe imẹ khian mu ye na ye na. Osagbokan, vbe ọ khin vbe ọ sunu na? Ọna ya wẹ igba ne I ya tie ruẹ gha nọ mwẹ ọta, vbene u ma na mwẹ ẹmwẹ ọkpa ne u zẹ wan ne mwẹ. Ẹo, ugbe koko ni, te uwẹ ghi khian ne iran nẹ. Emọ ọkpa vbe ẹvbo iran tie. Usiọbaifo. Ẹ, Usiọbaifo. Mẹ ọ mu ne iran. Wẹ ọ mu ne iran. Te u khian. Te u khian. Do u ma khian. A na ghi miẹn wẹ, wẹ ghi kọlọ koko rrie owa. Emwa ni de koko gha rre, ma te vbe rẹn unu ẹkpo koko ni ma vbe khian vbe iran rre. Banbanna nian, mẹ ma ghi miẹn ikpọ ọkpa, a ma wẹ ẹkpo ọkpa khian i miẹn. Ọ ma, ne a vbe sẹ ọnii rae. Ugbọghẹdẹ ne ima na vbe ye gualọ, wa vbe vbọ nian? Mẹ ọ mu ne iran. Wẹ wa vbe mu ne iran? Ẹ i mẹ ọ yan mwẹ. U khian, rhunmwuda ọna ya wẹ igba ne irẹn sẹ evba, ya wa sẹ evba, ya wa ya mwẹ werriegbe. Osagbokan. Ya fẹ ladian. Ne I sẹ ye egbe. Te tie yọ mwẹ egbe. I tie yọ egbe. I tie yọ egbe na ye na. Mẹ tie yọ egbe na ye na, Osagbokan. U mu wẹ, u mu ukpo wa ya fẹfẹ, u wa khian ne iran ya fẹ. Ah! I gha so, I gha so, I gha so, vbe a ghi rre emwa ba, vbe a ghi rre emwa ba, Osagbokan, u gha tama mwẹ, u gha tama mwẹ. Ah! Ogie mwa tọkpẹ. Isẹ. Wa tọkpẹ ogie mwa, ọkpa na nọ i te kẹ ma miẹn mu rre nẹ. Imafidọn vbe itoku ẹre nọ kẹ o. Iran rre ẹgbẹdọ. Eni rre ẹgbẹdọ nẹ. Iran rre evba nẹ, wa tọkpẹ. Lare, ohan ma muẹn, rhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na ye ne imẹ, nene ogie ya zighi lo. Uhunmwu ne ima gie, wa na wi gie ne uwa ya gie ibiẹka ne ẹgbo. Wa tọkpẹ ogie mwa, ẹ, mu bo, emi ma fi mu. Emwi ọvbehe zẹdẹ rrọọ, wa gha ru, wa viọ igbama ni kẹ ba egbe. Ke iran ni rre ẹwẹdọ ni rrọọ, wa ya viọ eni ladian, wa suẹn iran hia laha. Wa tọkpẹ. Unu iran ke ukhuarre iran, owẹ ne iran rhie ẹvbo na kpa ghe a miẹn. Wa tọkpẹ ogie mwa. La ogie mwa. Aye. Ọvbokhan Imafidọn nọ rrọọ, isokpọn okhuo ni. Rhunmwuda, yọn zẹ gha miẹn otọ ẹmwẹ na, ne ọ na sẹtin ye ẹwaẹn ya nọ ọdafẹn ọta. Ọ nọ ẹn nẹ, ọ ma vbe khui ẹre ye ẹko, ọ na bu imẹ ne enogie gha dee do khama mwẹ. I zama rẹn. Ma miẹn iran ni kẹre. A tata wẹ ne iran ya rhie ẹvbo na, wa gia miẹn iran re. Wa viọ igbama ni kẹ ba egbe, wa suẹn iran laha. Wa tọkpẹ ogie mwa. Ogie mwa la o, la o. Ẹ bá viọ mu ẹra. La ogie, la ogie, la ogie mwa ye. Iye, erriọ vbe khian, uwa di yi o. Erriọ na ẹvbo rẹ. Ogie, a tọkpẹ. Mẹ ọ wa nẹ vbe uwa hia rre. I ka bọ gbọn uwa ya vẹ, vbene uwa ya rrie okhuo, rrie okhuo kpakpa. Vbe a miẹn wẹ ọghe mwẹ ghe ọkhuọnmwi. Ne ẹvusẹn, ẹ a ghi ghe ọ giegie ọmọ na ghi ro zẹ vbe ẹvbo ibo ọghe otẹ na. Ogie mwa tọkpẹ. Eyan mwẹ gha nọ, wẹ, ọmwaikọmwa ne ọ rhie amiẹn idunmwu okhuo mwẹ, ne a ya sinmwi ore mwẹ na, ighẹ I gha mu ọmwa vberriọ gie, vbe wa ẹvbo na yi eva, mu obọ kpa nẹ. Erriọ nọ. Ne I gele ya mu sọe vbe egbe ọmọ na. Obọ ne irẹn ghi a gha kha yan nian, ọre ke odẹ idun owe ikpao, I ya viẹ idun ebo. Irẹn ghi a gha kha yan eni ya fẹ. Wa ghi rhie ẹre gha rrie odọ ne a ya ma ehe ne a kha na, ne a vbe ya ka ohe vbe ye ukpẹko. Erriọ ẹre nọ, wa ko yọ. Enogie a tọ kpẹre. Ogie, wẹ sẹ o. Ẹvbo wa ya, wa wẹ sẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. I ka bọ kpọnmwẹ ogie mwa zẹ vbe yan ne u mu sẹ nii. Vbe ọmọ na na gele kha na, ovbi ẹre na ya gu ima rre emwa ẹdẹ nẹ. Ẹ ne iwanrẹn, ọ wẹ ne ọ gu ẹse gha ru, ne ọ vbe gu emwi dan ne ọ vbe gha ru, ne ẹmwẹ rrọọ. Ẹghẹ a vbe khian nẹ, ma ne ediọn ni vbe rre emwa na, ẹ vbe gie ma vbe si ima obọ. Wa wi to ghe a. Ọ tọ kpẹ ogie mwa. A gele ẹre a khian, a ya ka ẹre. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo, Osa la gie agbọn ma mwẹ o. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo. Ẹyo, emwi ne erha ru ghi na ghe ma o. Ẹyo, agbọn na ma ru wan gba mẹ igbo.